¿Cómo suenan bandas icónicas para los haters? Parte número 3 y última del canal de Bradley Hall. ¿Queen? Así se escucha cuando estoy cantando en el baño y mi mamá pasa por afuera y dice: no mames, se escucha de la verga. Pero según yo está bien perro como estoy entonando. ¿Qué es esto? ¿En serio alguien cree que Van Halen suena así? 100% real, así suena Deftones, ¿a poco no? Y antes de que alguien diga: no mames, pinche man y no sabes, a mí me gustan canciones de Deftones. Pero es real. Y la mentira. La verdad es que Jimi Hendrix es para personas que están drogadas. Ya no se crean. O tal vez sí. Me imagino que se refiere a que con The Killers, cuando es en vivo, se escucha más la gente cantando que el teclado. Así cuando hacen una canción: oye, ¿y si metes un ritmo de batería? A huevo, nomás que le meto en el cinte o en el teclado. Cualquier mamada, güey, da igual. ¿Y la mentira? ¿Dónde está la mentira? No mames, güey, este sí está igual. De hecho, yo una vez hice un video también, un short, donde decía que Korn nomás es que no tenía nada que meterle. ¿Qué hago? Mete ruidos a lo menso y ya chingue su madre. El chiste es que metas algo en la voz. Es cierto. Así escucho yo a Guns N' Roses. Porque tengo un oído de mierda. No, pero en serio, a mí nunca me ha gustado mucho la voz de Axl Rose, aunque sé que a muchas personas sí. O sea, no creo que esté mal, pero no me gusta personalmente. ¿Qué es esto? Nickelback, obviamente, los mejores. ¿Y dónde está la mentira otra vez? 100% real este video, totalmente acertado, mis bros. No mames, también es cierto. No, es Type O Negative, es como para dormirte, ¿no? Napalm Death duró un segundo. Pero es la verdad, mire. Real. Todas las bandas de metalcore, ¿no? Por cierto, a mí me encanta el metalcore. Sé que hay personas que creen que realmente soy un pinche true de mierda, pero me encanta el metalcore. Y tampoco, por cierto, quiero aclarar que no estoy ofendiendo a los trus. O sí, tal vez. O sea, si eres true está bien. Si no te gusta el metalcore está bien. Si te gusta, bien. ¿Qué importa la música que te guste? El chiste es que tú la disfrutes. A huevo, miren, Judas es real, 100%.